Blessed good morning, kakailan. Ada ka di dagiti mo yung panang kita dati bagida kat sobra unay nga nasaya. Or probably kat gurado makaapal iti panagserbida iti Dios because talagang aktibo da unay iti sangwanan iti ako. Gurado maapal tayo nga mangkita dagiti nga tao. Panangkita tayo kanya da kaslada nag-asi-asi da gununay iti Dios. Panangkita tayo kanya da kat makadiyos, relihiyoso, and sometimes appresyaran tayo nga sapay ko mata kasi iti agbalin nga papilya, kasi ito tagbalin nga anak ko, kasi ito tagbalin nga partner ko iti biyag, ada di kasi nga kapanunutan. Dahito iti may isa nga kuna tayo nga agbalin nga naalwad tayo. Mayat ti agbalin nga agtarigagay nga naayat iti Dios. Namdi point nga agbalin tayo nga naayat iti Dios nga sigurado tayo nga gusto diwagas tayo. Tada diya kuna tayo nga fanatics iti pamati. No kuna tayo nga fanatics ket dagiti ti tattao nga naayat nga mga narami dagiti religious things, religious activities. Agito da iti panata da, di Tagalog nga panata, agito da iti sapatada nga aramidan da dagitoy nga tinawon nga unusual nga kaya nga aramidan ti ordinary nga tao. And sometimes maapal tayo nga mangkit-kita kat ayo grabe da mo. Grabe ti kayat ta kinapo. Namdi lang, we call them fanatics because they are religious. Awan ti basis ti kinarelihiyoso da tiraramidan da. Kahit nga sawan, napudno da, thinking nga gusto tiraramidan da ti sangwanan iti Dios, ng ti sangwanan iti Dios, awan ti instruction nga aramidan da gaya. So ada dyan nagdiferensya na dyan kuna tayo nga obedient Christian kaya ada dyan kuna tayo nga fanatic people or fanatic Christians. Ado ti fanatic Christians to the point nga ito dati biyag da iti may nga banag na awan mo ti biblical basis na. So dyan kuna tayo nga ada ti difference na dyan duwa. A very clear example dito nga pangkitaan tayo nga maispal tayo di pagka fanatiko. We make sure nga tiraramidan tayo that it glorifies the Lord. May isang example dito yung nalatak ni Uza. The First Chronicles chapter 13, dahil ito yung nakasuratan, iti biyag ni Uza. Ang kamo siguro nang nangagmuna ito yung account na, but it was an account nga pasla kini Ananias, kini Sapphira, ijay Old Testament. The same lang tinapasamak di anak ni Samuel ni Nadab kini Abihu. Talaga nga instant nga pinatay ni Apo Diyos dagiti nga tattao. Uray ni Uza, instant nga pinatay ni Apo because of a violation or insult. Insulto ngay naramin na idijimpuna. This was the time nga nagbalinan nga ari ni Ari nga David. And the very first nga kahit ng aramidan is the Ark of Covenant nga inaladag kay kalaban ni ket maipan di Israel. So the burden nga namo na nga adapting nga banda the Ark of Covenant nakaduli nitoy binanabantayan da Uza kun dagiti pamilya na apanday nala. And on their way going back home biglang na-stumble di jay axe di mangbagbagkat di jay Ark of Covenant. Kat iti dandanag dagiti tattao karkaro ni Uza nga asidik ijenti ox. Kat apa na inigaman sinarapan na tapnohan nga mabaliktad di jay Ark of Covenant di jay ti simbolo iti presensya iti Dios di Israel. So every time dayto iti inaramid nga anting-anting dagi jay anak ni Samuel idi yung kastada kat inaramid da moten nga anting-anting nga pinagbalinda nga pampaswerte iti laban tapno mangabak ta iti gubatan da ti Philistines. So ting kastada alada di Ark of Covenant ket thinking nga mga abak da that was the time nga naabak da natay da na-capture di Ark of Covenant nga di iti imati kalaban. But it was later on restored and namuan ni David inala na di and on their way going back home di Israel stay mabaliktad di Ark of Covenant thinking kasla hero di maiwanan ni
ni usa nga hanga mabaliktad the Ark of Covenant. Hindi gaman na, but instantly, nagungot ni Apo Diyos, pinatay na ni usa. Nukit kitang di istorya nga di, kasla nag-uyong una iti Diyos. Apihana yang nga nadayaw, di naramid ni usa, kasla nututukusan pa, di naramid na, kasla nga heroism nga aramid. It is an act of heroism. Dapat kumakat nagsaon ni Apo Diyos si langit kat kuna na nga ay very good usa agyaman ak mayat ti naramid mo na mapingating kasta ni Apo Diyos kat ni it seems tinapasama kayong kasta iti Diyos kat binaliktan namot ni ti usa na taimot nga instant iya nga tsimpo asla nga unfair no kit kita tayo di situation nga di yamot tan di jay apay hanpay lang agyaman iti Diyos. Kita antay ba si titi background tapno maawatan tayo dito nga senaryo kan problema nga hanga nagkamali iti Dios. Nga iti panang judge na kini usa kat haan nga ignorante ni usa kat nga sawan he was not judged out of his ignorance. Amuna iti trabaho na kat amuna nga blatant nga violation tinaramin na ti sangwanan iti Dios. And iti inaramin na kat panangipatangsit iti bagi na nga feeling na kat nalinis unay nga qualified isunay iti sangwanan iti Dios. Dahito iti background na tap na maawatan tayo. Ni usa nga dahito kat nagapu iti tribu iti Levites. Umutay mat nga iti 12 nga tribu iti Israel napili iti tribu ti Levites nga agbaling nga pagapuan dagiti padi. So no technically haan nga magbaling nga padi iti Old Testament iti may nga tao no haan nga nagapuiso na di tribu iti Levites. No igurot ka Amerikano ka di chimpuda, you are not qualified, disqualified ka. These are the tribes nga pinili ti Apo nga isu ti pagapuan dagiti padi. And haan amin mat nga tattao nga kapututan ni Levi nga ikat agbaling nga padi. Adamo ti daduma nga kapututan da nga hanga napili nga agbaling nga padi nga isuda iti nayaban nga agbagkat maglinis dagiti utensils dagiti gamits iti templo iti tabernakulo tapno nalinis diay. Daytoy tinagapuan ni Uza di Kohathite di may sa isu na nga Kohat apo ni Kohat Kohatites nga asawan dagiti ti tribu iti Levi under iti lulongda nga ni Kohatites. Trabaho dagiti nga Kohatites kat isud iti specifically nga napili nga agbagkat aglinis no yalis da di tabernacle tahaan pa nga permanente di tabernacle apan da iti maysa nga lugar pagkaton da di gamit isuda ti specifically nga nayaban kan pinili ni Apo nga tribu nga mangbagkat di Ark of Covenant awanan da du mga mangbagkat isuda lang. The instruction is, haan yung kitaan tinabayag di Ark of Covenant. Idumog yun mapang kayo. Tan once nga kitaan nyo di Ark of Covenant nga di matay kayo. Sumaro no, da kayo ti agbagkat, han yung ipabagkat iti anyaman nga animal. Makita di instruction? Isuda, iti na espesyal, adat espesyal nga batangda. Hanga dagjay padi ti mangbagkat, isuda nga Kohatites. So the instruction nga dumteng de chimpo no arahan yung aramidan dayto since bagbagkaton nyo iti presensya iti Dios. And that presence demands iti respeto nga nangato. Respeto nyo dayto nga trabaho. Dayto iti violate ni Uza iti time nga day isu nga dinusa ni Apo Dios. First violation ti mangbagkat di Ark of Covenant kat isuda. Nam tinapasamak ipabagkat da tiyaks. That's a blatant violation iti mandato na. No wonder nagungot iti Diyos kanya na. Da kayo tinatkan iti pribileyo, impasublat yo iti animal, anya day tanga pribileyo ngayon kastayo. Inbabayo day tanga pribileyo. Secondly, ket daytoy. Jay panang jay akto iti panang sarapan na Ark of Covenant tapnohan nga mabaliktad. Jay thinking ako na ni usap at hero iso na. Would you think the Lord will allow nga marugitan di jay Ark of Covenant iti pita? Amoy tinapasamak kini Uza.
Jay feeling na nga nalinis jay iman na nga iguman na di Ark of Covenant nga nalipatan na nga niapo kat si bibiyag deta nga Dios. Gahan na ngay palubos nga mabaliktad di jay. Panangkitan nalinlinis ka suwat no mabaliktad di jay ko. Mabaliktad di Ark of Covenant no maysa. Suwat no kuna tayo ngay palubos ti apo nga mapitakan. Nalinlinis ka di ti imam no jay pitak. Di panangkita ni Uza nga nalintag isuna ti sangwanan iti Dios. Kapusta kanayon nga isu ti araramiden na siguro ta feeling nan kat nagbaling nga over familiar isuna di activity na isuna ti naikante kalintigan nga manglilinis dagi utensils nga pangparty, dagi kaldero, dagi ti gamit kan uray di Ark of Covenant kan dagi di sacred things ijay tabernakulo gapus ti over familiarity nga trabaho nga di nga araramiden da. Napani panunot na nga deserving nga kaigumak daytoy kat sarapak. Aray ba kada kayo? Dakkel nga kamali niya. Jay thinking tayo nga hero ni Uza. Iti kinagpaiso, iti sangwanan ni Dios. Napan iti panunot ni Uza nga he is so much overqualified and deserving nga inlaban ni Dios. But in the act, iti panangitakdan na kan panangilaban na, he did it in a wrong way. Jay feeling overqualified iso na. Jay feeling kuna na nga nalinlinisak no iti daga iti sangwanan iti Dios. Awan iti may karkari. Nobody is deserving. Duwa mo ti mabaling action iti Dios ni jay. Muna, the Lord would probably not allow nga matumba kan mabaliktad di jay Ark of Covenant. Or probably no marukitan katanya ngay kuma. Basta ti instruction kat do not touch. Dahito nagsagradong nga gamit nga dagitoy iti panagdayo tayo taragiti ti iladladawan iti presensya ti Dios. It deserves a high respect. Ili tayo ada dagiti objects iti pagano nga nobody has the right nga basta-basta mangigigam. Lumapan kayo initi templo dagiti pagurunungan dagiti lalakay iti dapdap ayan da makita da dagiti object and ada dagiti instruction ti lalakay hanyo nga putkutiin da ito, hanyo nga sagsagidan da ito, ti makaitid lang na tinaikan lang ti kalintigan nga mangigam da ito, kat dagiti lalakay. Hanyo nga buka di, uray ti Diablo sinurot na di. Sinurot na di nga prinsipyo, iti prinsipyo di Old Testament. And iti case ni Uza. Medyo panagrikta na kat may kalkariso. Awan ti may karkari ti sangwanan ni ti Dios. Aging gana awan ni Kristo Jesus kanya. Dahito ti lesson nga makita tayo. Aging gana awan ni Kristo kada tayo. Nobody is deserving of may kanya. Iti may nga managbasbasol nga tao. Mapan iti may nga lugar nga nasantuan. Mapan iti balay iti Dios nga nasantuan. Dayta ti sinulbar ni Kristo di krus ti Kalbaryo. Tapno dayta nga tao nga managbasbasol kat akseptaran iti Dios nga nasantuan. Tano iti bukod lang iti tao han nga pumasa isu na ti standard iti sangwanan iti Dios. Isu nga kuna iti apo. Kasapulan iti maysa nga perpekto nga dato nga kaakseptar iti biyag na kan perpekto ti biyag na kat awan sa baling nga nakaaramid di ay malaksid lang. Iti may kadwa nga persona ti Dios nga ni Hesus Kristo metla. Isu nga amin nga nagtalek kanya na. Amin nga nangito ti pamati na kanya na nga ibabawi na ti basol na. Iti kinalintag ni Kristo na ibado kanya na. Isu nga ti kitkitaan iti Dios ket haan nga di basol tayo. Udiket ni Hesus Kristo. Dijay ti aadal iti biyag ni Uza. Uray ti panagserbi tayo no daduma. Dakkel nga palagip da ito. Kitaan nyo kadwa tangkay nga agbalbaling nga over familiar di panagserbi. Nagsirsirbi kay lang out nga napilpilitan lang or gapusta kasapulan lang. Awanan tayo. Agbayin tayo ti sangwan. Yes. Blessed good morning kada kayo. Ya po Diyos ti mga iwan. Ken man kita kada kayo ti daytoy. God bless.